Kia ora mai anō rā e te iwi e haere ake nei i te karere. I hui te hapori o Hokianga i tēnei wiki ki te kimi rongoā mō te horapatanga o te pī, ā, hei tā tētahi kuia o te rohe, kua whakaaro ake ia ki te mau pū kia haumaru ai tōna whānau. Ā, ko te rā tuatoru tēnei o te whakataetae kapa haka ā-motu mā ngā kura tuarua, ko te rā whakamutunga ki ngā puna, ā, kei te kīia ko te puna o te rā nei, koia ko te puna o te mate. Kāti, kei aku huia kaimanawa, hoki mai anō ki Te Karere, otirā hoki mai anō ki Tauranga Moana, ki te whakataetae kapa haka mā ngā kura tuarua o te motu. Koia tēnei ko te rā whakamutunga o tēnei whakataetae whakahirahira i mua i te rā o te whiringa toa āpōpō. Rā nui tēnei ki konei ki roto o Tauranga Moana nei. Hoi nō rā e te iwi, hei tīmatanga kōrero mā tātou. Anei, kei konei ā tātou rangatahi e tū rangatira mai ana i runga i te atamira, i konei anō rā hoki. Engari, he āhuatanga anō i roto i ō tātou hapori, i roto i ō tātou iwi e turaki ana i tō tātou tino rangatiratanga. Nā, i hui te hapori o Hokianga i te wiki nei, ki te āta kimi rautaki, ki te āta kimi rongoā hei patu mā rātou i ētahi āhuatanga e whakapōrearea ana i a rātou. Nā, ko ngā āhuatanga whakapōrearea nei, ko te taimiri pī, ko te patu tangata me te mate, mate hinengaro. Nā, tērā tētahi kuia i roto i te hui e kōrerohia nei, ka toko ake ia ki te whakaatu atu ki te katoa, i te whai whakaaro ia ki te mau pū kia haumaru ai tōna whānau. Kia tahuri ake tātou ki te pūrongo nā Whatitiri Te Wake o Te Ao Māori News. Just like to thank everyone for coming today. E tōpū mai ana ngā uri o Hokianga ki te kōrero mō ngā take e whakararu ana i a rātou. We live in paradise here, I don't want to live in fear, I'm not scared, but what I do want to be is prepared, I've even thought of learning how to shoot. Nā ētahi matenga, ētahi take hauora hinengaro, me ētahi take taimiri pī i tū ai te hui. We're going after the manufacturers as well because that's starting to climb again. A tēnei wā ka noho te nuinga o mātou ki muri i ngā kuaha. Ko tēnei te wā tuatahi ka raka te nuinga o mātou o mātou kuaha. Kua hokona wētahi o ngā whānau, wētahi o ngā kāmera ka taea e rātou te kite ngā hunga waho o tō rātou whare. I can't get Whaiatarati out of my mind, the struggle she must have had. Do we want to go through that? Speak up! Report! We gotta do our job, but we gotta do it together. E ai ki te tumuaki o te kura, ki a Michelle Sarich, kei te rongo tonu rātou i te mamaetanga o te matenga o te tumuaki o mua, a Tarati Buckley. Aue, ka pouri tonu te ngākau, ā, wētahi atu o ngā kare ā-roto, ko te pukuriri anō noki. Ā, ko mātou tira, ā, e hīkoi tonu ana ki roto i ōna tapuwae. Hei tāna, he painga kei roto i te hui, kia rere noa ngā kōrero me te tautoko a tētahi ki tētahi kia hīkoi whakamua. Nā te kōrero ka whai oranga, nā te kōrero, nā te mahi tahi ka whai atu i te huarahi hakamua. E ai ki tētahi kaimahi hauora, kaitaru pī o mua hoki, ki a Manarangi Puhi, kei te kite ia i te kino o te taimiri pī e haehae ana i ngā whānau. How far can we wait if like we had um gang members coming out of our driveway threatening threatening to kill me. I'm not one to water things down it's um it's it's everywhere but it's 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 since I've been working here it's it's hit it hard it's hit us hard yeah it's pretty bad um we've getting we've fentanyl cocaine all types of stuff without saying too much. Ko aua māharahara kua tae ki Pāremata. Ko ngā mema tōrangapū huri i te whare e mārama ana ki ngā wero kei mua i ngā kāinga, pēnei ki a Hokianga. Police have got great relationships with local government, with community organisations, with iwi and hapu. Everyone is working together to try and really get on top of the scourge of the drugs. We all see the damage that it does to our communities. The Hokianga is feeling it right now. I rongo ahau i taua mataku, anō tō rātou hiahia kei hea te ringaringa tauawhi ki a rātou, mehemea nā ngā ratonga hauora, nā ngā pirihimana kei hea tērā momo awhi. ā, me pēhea. rātou e noho ki roto i te kāinga, ki roto i tō rātou ake whare, ki roto i ēnei momo raru o te wā. Ko te hunga i tae ki te hui, e mārama ana te kōrero, kia haumaru, kia kaha tonu a Hokianga, ā, e toro atu ana te ringa āwhina kia whakatutuki i taua hiahia. Hoki rawa mai i Hokianga ki Tauranga Moana nei, he hui rangatahi tēnei, ānei tētahi e whakakanohi ana i te hunga rangatahi Māori ki ngā atamira whānui o te ao. Ko wai kē atu, Hana Rāwhiti Maipi Clarke, tēnā koe. Tēnā rā koe, tēnā. E mihi ana ki a koe i tō whakawātea i a koe ki te kōrero ki a au i tēnei rā. Inarā hoki, kaupapa nui kātahi anō ka whakapuare i a Te Karere i tēnei rā nei, he kaupapa e pā ana ki tētahi hui i Hokianga e pā ana ki te taimiri pī. Āe rānei kei te horapa haere hoki tēnei taniwha ki waenganui i a koutou o te rohe pōti o Hauraki-Waikato? Āe, e rangona ana i ngā rangatahi, i ngā rangatahi wahine o Te Tai Tokerau e kaha kōrerotia nei i tēnei mea, i te aukati, i te tarukino ki roto i ō rātou ake rohe, ā, waihoki i ngā rauemi, ngā taputapu e whakamahi ana i ngā toa puta noa i ngā hapori moroiti nei pēnei i a Moerewa, i a Kaikohe, i a Rāhui Pōkeka, ēnei momo taputapu e āhei ai ā mātou whānau me ā mātou rangatahi te hopu. Me te, me te rongo kaha nei o ngā rangatahi o ngā taiohi i konei e haka ana ki tēnei o ngā kaupapa tāmi a tātou te iwi Māori. Kōrero pai tēnā, he maha ngā kapa kua haka mō te pī i roto i tēnei whakataetae i tēnei tau, he huarahi anō tērā hei whakaputa mā tātou i ō tātou whakaaro e pā ana ki tēnei taniwha kino nei. Ana, hoki rawa mai ki te ao tōrangapū ināianei nā te mea ko te tau pōti tēnei. I te āhua nei kua tahuri te rōpū act ki te patu i a koe. Kua tahuri a Nāhinara ki te patu i a koe. Kei te kīia koe he rūkahu nā te mea E kī ana koe i haere koe ki ngā whare herehere rangatahi, ā, ko Act e kī ana, kao, kāre i haere. Waihoki a Nāhinara me te wahine nō Nāhinara e kī ana, oh, i rukahu a Hana Rāwhiti Maipi Clarke ki au. Ki ō whakaaro, nā te, nā te mea he tau pōti tēnei, koinei rōpū nei kua tahuri ki a koe, e kite ana i a koe e whakaaro ana me turaki i a Hana, nā te mea he mōrearea a Hana, ākene pea mā Hana e tohu te kāwanatanga a te mutunga o te tau. Ā, me taku āwangawanga, engari, ā, me taku kore, ā, me taku kore ohorere ki ēnei momo mahi, nā runga anō i te mea tahi wiki noa iho mātou kua tuku nā te karere ka tū ahau i roto i tēnei tau pōtinga 2026, ā, ko te tino pūtake o tērā kōrero me tērā wānanga i waenganui i tērā Minita o Oranga Tamariki, ko taku kōrero ki a ia, Ā, hei te mutunga iho o te rā, ka tae mai te rangatahi Māori ki au. Ehake i te mea ka haere rātou ki ngā, ā, ki ngā rōpū, ki ngā ohu o Oranga Tamariki, ā, e whakapono ana rātou ki au. Me taku, ā, āmaimai ki tērā i itihi o ngā wā, ko taku tono atu ki a ia, e āhei ana koe te homai itihi o ngā rauemi hei, hei āwhina i tō mātou tari, nā te mea ko koe te Minita. Ā, ētehi o ngā wā kua aukati au, ā, aukati e ia, e ahau ki te kuhu atu ki roto. Nā reira, ā, āe, he, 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 he āwangawanga tērā, waihoki i te Minita, ā, o Nahinara, ā, i tūhono i tētehi o ngā, ā, i tētehi o ngā hononga, ā, i waenganui i a ia, me te mea anō hoki, Me pātai atu te pātai hā te take kei te, ā, kei te mate ngā wahine, ā, Māori, ā, ā, mai te breast cancer. Koirā te momo mahi and kua, kua kōrero tahi mātou, kua wānanga tahi mātou. Hei, I, ko te mea nui, ki tāku nei whakaaro, kua ohorere rātou kei te tautoko ahau i iti o ā rātou kōrero. Nā te mea nuinga o te wā kei te pahupahu au, kei te, Ā, aukati au i te ō rātou kōrero. Nā reira, you know, he tau pōti tērā, ā, ia rā ka oho au ki titi o ngā pānuitanga hou, kāre au te tino mōhio. E hoa, ko te, ko te tōrangapū paruparu tēnei nē rā, nā reira, kia rangatira tonu koe Hana, kia rangatira hoki tō, rangatira tonu tō kawe i a koe i roto i te roanga o tēnei tau pōti. Nā, hoki rawa mai ki te kaupapa nei o te whakataetae kapa haka kura tuarua, he momo hokinga tapuwae tēnei mōu, nē rā? Engari kua tae mai koe ki te tautoko i a wai, he aha ai? Rawe ngā rōpū katoa, tēnei whakareanga, ā, mutunga mai o te kaunga, mai ngā kaiako tae atu ki ngā tamariki me ngā kura, ā, te wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere, te wharekura o Kirikiriroa, ā, ngā kapa katoa katahi anō ka tū a. Te Koutu, um, me taku whakamiharo, 2019 pea taku tū whakamutunga ki ngā whakataetae, um, anei te wāhi hei tuku atu i ngā mahi a Hineterehia, a Tānerore. Nā reira, koa ana te ngākau te noho mai ki konei mō tētehi wā poto, nā te mea 22 ngā pire ka tae atu ki te, te whare i tēnei wiki. Nā reira, kua tae mai koe ki te tautoko i a Rākaumanga, nē rā, Rākaumangamanga, Hana, kaua, kaua e karo i tēnei pātai, kua tae mai koe ki te tautoko i a Rākaumangamanga, hea ō kōrero ki a Rākaumangamanga inā rā hoki ka tū rātou hei te pō nei, ā, ko rātou te rōpū tuarua whakamutunga o tēnei rā, hea ō kōrero ki ō hoa o Rākaumangamanga? Ā, kia tū i runga i te ture, te whakapono, me te aroha, ā, waihoki kawea ai ngā mātāpono o te Kīngitanga. Āe. Tēnā koe Hana Rāwhiti Maipi Clarke, e mihi nui ana ki a koe, rawe te kōrero ki a koe i ngā wā katoa Hana, i ngā wā katoa ka mihi ki a koe. Hoi nō reira te iwi kia mau tonu mai ki a Te Karere ka hoki mai anō ki Tauranga Moana hei ā kōkō ake nei. Hoi anō rā e te iwi, hoki mai anō ki Tauranga Moana, ki tā Te Karere whakapāho atu i ngā āhuatanga, i ngā nekenekehanga o te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu i konei i Tauranga Moana nei i tēnei tau 2026. Ka mutu, hei tā tētahi o ngā kaiwaiata rongonui nō te rōpū Corella i tae mai ki konei i te rā nei, hei tā tētahi o ngā kaiwaiata nei, a Ngā Waiata Campbell, ana, Mena ka rite te pārekareka o ngā reo waiata ki Te Matatini a tērā tau, ki te pārekareka o ngā reo waiata i konei tēnei whakataetae i tēnei wiki nei, hū, ka mau te wehi. I puta ēnei kōrero i a ia, i a ia e mātakitaki ana i te puna o te mate i tēnei rā nei. Inarā hoki e ono ngā kapa kua uru ki te rā whiringa toa i ngā wā o mua, kei roto i tēnei puna kotahi i tēnei rā tonu nei. E te iwi, kia tahuri ake ki tēnei pūrongo. Ngarungaru ana te whakaeke o ngā tāngata ki Tauranga Moana mō te puna o te mate. Whai, e ai ki tētahi kaiwaiata rongonui o te motu, kia tūpato Te Matatini. Āe, he ataahua, he ataahua ngā reo waiata i runga i tērā atamira. Um, you know, I think, I think the, the senior kapa have got a lot to look forward to. They've got a lot of skills in, the, in these younger groups. Yeah, he ataahua, he rawe. Me te pātai me pēwhea te whakaako i ngā tamariki? Ooh, pēhea te whakaako i ngā tamariki? Um, he māmā ki ahau te whakaako i ngā tamariki nā te mea kei reira ngā pūkenga. You know, they've already got it in them, you just really got to teach them a little bit of structure, a bit of warm-ups and, you know, all of that sort of stuff, just get them used to singing, but otherwise the, the talent's already there. Ko te kaokaoro o Pātetere te kapa tuatahi o te rā, hoi anō, whai muri mai Ko te tokomaha o ngā kapa toa o te motu. A, Kōkōroa, tuarua, te pū o te wheke. A, Te Wharekura o Te Kōkōroa o Pātetere and Ngā Puna o Waiorea. Te Kōkōroa o Pātetere, Rākaumanga. Te Wharekura o Te Kōkōroa o Pātetere me Rākaumanga. Te Kōkōroa o Pātetere me Ngā Puna o Wairea. Engari kei te noho taiapa ngā mātua. Um, oh, mōku, mōku ake, ko te mea nui, um, kia kaua rātou e wareware ko wai te, te, ngā whānau e whakatairanga ana i runga i te pae haka, um, kia kaua rā e waiho mā, mō, mō rātou anō, engari kaua e wareware mō te hunga i hāpai i a rātou, ngā tuahiwi kaha katoa, ngā koroua, ngā kuia, um, ngā mātua, i, um, i poipoi, i āwhina i a rātou kia eke rātou ki tēnei taumata. Kare au mō te kōrero ko wai te mea ka eke, ahakoa ko taku pēpē, tā māua tamāhine uh, i roto i te koutu, engari um, kei, kei konei mātou mō ngā kura katoa, mō ngā tamariki katoa, Pīkārere anō, he Ngāti Rongomai, he Ngāti Pikiao anō, Tūwharetoa, engari, ai, ngā kura katoa. Um, tēnei, tēnei ka mihi ake ki ngā kaiako hoki, uh, me ngā tamariki, e, hoki, katoa. Hoi mo te hau kāinga, haere mai e ngā kapa. Yeah, katahi te kaup, kātahi te kaupapa whakahirahira, ā, me te nui o ngā kapa rangatira i tēnei rangi, ā, e hīkaka ana te wairua me te ngākau ki te kite ko wai ka eke, ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Ā, i runga i te mōhio kua roa nei hoki ngā tamariki nei e haratau ana i roto i ngā kura, i roto i ngā pā kāinga, i roto i ngā marae, ā, nō reira, kua tae mai tēnei puna, ā, ki te mahi i te mahi, koira tāku e whakapae nei, tae mai tēnei puna ki te whakatutuki me te whakatinana, ā, i ngā mahi kua oti i a rātou, ā, te āta whakairo i ngā tū, te āta whakarite i ngā tū, ā. mō te ekenga ki runga i te atamira. Hei te waru karaka, ka whakamōhio atu ko wai ka hua, ko wai ka tohu, ko Takamaipi te karere. Hū, te pai hoki o te pūkana me te whētoro a tērā tamaiti rā. Hoi anō rā e te iwi, ana, kua tae mai te mātanga haka o tēnei wiki a Rapaera Tāwhai ki te āta whakatakoto i ōna whakaaro e pā ana ki te whakataetae ā mohoa noa nei e mihi ana ki a koe. Tēnā koe. E hoa, ā, ko te rā tuatoru tēnei, āe, ko te puna o te mate tēnei. Engari, me titiro whakamua tāua ki te rā whiringa toa āpōpō. Ko te āhua ki ngā kaiwhakawā. Kōrerohia mai ngā tikanga e pā ana ki ngā kaiwhakawā mai te tīmatanga o te whakataetae ki te rā āpōpō, te rā whiringa toa, i te mea kua noho koe ki te pae whakawā, he aha ngā tikanga e pā ana ki a koutou ngā kaiwhakawā? Āe, nō reira ka panonitia te kāhui kaiwhakawā ia rā, ā, nō reira he rerekē i te rā tuatahi, he rerekē i te rā nei, ā, hei āpōpō ka rerekē anō. Nō reira, hei te ahiahi pō nei, hei te pō nei, ā, ka hui te komiti me ngā kaiwhakawā, ā, kātahi ka tīpakohia ko wai hei whakawā āpōpō. Nō reira, ā muri atu i te whakapāhotanga o ngā kapa e iwa, kātahi ka hui ngā kaiwhakawā ka tohua ko wai te tangata tika hei kia whakawā i tērā rā. He aha te hua o te panoni i ngā kaiwhakawā ia te rā, ia te rā? E ai ki te komiti whakahaere ki a mātou, i a au e whakawā ana, he momo rautaki e kia kaua tētahi e tiro karutahi nei, ā, kia pai ai te tiro, ā, kia pai ai te Māori o te tiro, ā, me te āta whakaaro ki tō rā anahe. Kaua e pupuri māka, ā, kaua e tango māka rānei, e, e riro i te kapa whakamutunga te katoa o ngā māka. Koirā te, ā, rautaki e whāia nei rātou. Me, mehemea e tika ana tērā rautaki, kare au i te tino mōhio, engari koirā e whāiahia ana i ngā tau kua taha ake nei. Bueno, kia huri ki tāu i kite nei i tēnei rā nei, tāu i kite ai i tēnei rā nei, ko wai ngā kapa mai te tīmatanga ki tēnei wā nei, kua pīataata ki a koe, E hoa, māku e kī atu ki a koe, ko te katoa, pēhea ō whakaaro? Oh, noho taiapa koe i tēnei rā. Ā, ki au nei, āe. Me, me mihi au ki ngā taiohi katoa, ā, kua tū i te rā nei, he, he kounga, kounga. Ā, engari mehemea ka aro ki te kapa, ā, kua mau, kua titi ki te manawa, ā, ko Te Koutu tērā. Ā, Te Koutu, ā, nā te ātaahua o ngā rangi waiata, ngā te kounga, nā te koi anō hoki, ā, me te, me te pupuru i te ngākau o te tangata, ka mutu tō rātou waiata ā-ringa, ā, i tangi, i tangi, i te mea ki te tamāhine a Hēni Brown, tō tāua hoa, ā, arā a Tai Iringa, ā, nō reira, āe, koira pea te tino kapa ki a au, ā, i tēnei wā. Kei reira tonu ngā kapa pēnei i a Te Pū o te Wheke, mīharo pai au, ā, kei reira tonu a Te Kaokaoroa, ā, auaha ake nei. Ā, kei reira tonu a Te Pīkārere, āe, ā, me, me te kapa o Ngā Puna o Waiore, ā, i, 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 i kounga tonu tērā o ngā kapa, āe. Nā reira e hoa, homai tō iwa, ō iwa rānei ka eke ki te rā whiringa toa āpōpō. I runga hoki i te mōhio kāre anō a Rākaumanga kia tū, kāre anō a Māngere kia tū, engari tēnei wā nei mēnā ka āta noho koe ki te kōwhiri i ngā kapa e iwa mō te rangi āpōpō, ko wai mā? Āe, i tua atu i te, i ngā kapa ka tū hei te ahiahi nei, ā, mō te rā tuatahi ki a au nei, ā, ko te kapa o Kirikiriroa tērā, ā, ka uru, ā, ki a au anō hoki a Te Piringa. E, kare te tino mōhio mēnā e whakaae ana a ngā kaiwhakawā, engari ki a au nei a Te Piringa, ā, ko Manukura anō hoki, engari me mihi ki a Te Maurea Whiritoi. Āe. Rā tuarua? Rā tuarua. E toru noa iho ēnā. I puta rānei koe i ngā whakamātautau pāngarau i te kura, kāre i te mōhio hea te toru, hea te iwa. Nō reira. Oh, me mahara ake au ko wai i tū inanahi nei. Ā, ki au nei ko te wharekura o Mauao. Ā, ātaahua ake nei a te wharekura o Mauao. Hoani. Āe, Hoani Waititi. Ā, ko te kapa tuatoru tāku e āta rakuraku. Tapuwae? Āe, a Ngā Tapuwae, ā, tērā anō tētahi atu kapa i tū inanahi kei te āta whakaaro au ko wai. Kei te pai, kei te pai. E mihi ana ki a koe Rapaera. He uaua te maumahara i te miniti katahi anō ka hipa. Tēnā i te maumahara ki ngā rā e rua katahi anō ka hipa. Nō, e mihi ana ki a koe e hoa. Ā, kua āhua piki anō te kounga o ngā kākahu i tēnei rā nei. I te rā tuatahi, ū, āhua māharahara nei au ki te āhua ki ō kākahu engari te rā tuarua ka piki, te rā tuatoru nei, ū. Āhua eke ana ki te taieatanga. Hoi anō rā. Tēnā, tēnā kōrero. E mihi ana ki a koe Rapaera. Tēnā koe, tēnā koe. Hoi anō rā e te iwi kia mau tonu mai ki a Te Karere anei e whakapāho atu nei ki a koutou i te whakataetae kapa haka mā ngā kura tuarua o te motu. Kei aku rangatira hoki mai anō ki te karere anei ngā tohu huarere mō te rangi āpōpō. Manawa mai e a Matariki e Manawa Mai e a te Ariki o te rangi e. Manawa mai e a te matahi o te tou. Manawatia Matariki e Matariki e. Whai nō reira te iwi i kōrero tō tātou tohunga kapa haka o te wiki nei a Rapaera Tāwhai mō te waiata ā-ringa a Te Kura o Te Koutu. Nō reira hei whakakapi ake i te karere, anei taua waiata ā-ringa. Tukua! E tai e, takahia atu rā koe te ara whānui e. Tūria atu rā te tatau o te pō, ki Wharaurangi ki a Hinenui-te-pō e. Ko te reo te take.